kita lihat ada Belva ingin minum obat OBH kombi anak. Rasa strawberry ya. Masanya 60 mili ya. Ini rasa apa? OBH kombi anak ini Mama itu rasa komposisinya ada OBH, ini apa nih? paracetamol, Ini rasa apa? pseudoephedrine HCl, Mama itu chlorpheniramine, ini rasa apa, Ma? malit. Nih, rasa strawberry. Ya. Pasti suka ya, teman-teman. Apabila anak yang sakit, demam disertai batuk dan flu. Alhamdulillah ini Belva dengan minum obat OBH kombi anak ini cocok dia. Nih, takarannya aturan pakai untuk umur 2-5 tahun sehari 3 kali, ukurannya 5 ml. Nah, nih Belva umurnya 4,5 tahun, jadi ya 5 ml ya. Nah, ukurannya segini. Nih ya teman-teman. Tuh. Yuk, diminum. Bismillah. Nah. Belva suka dengan obat batuk OBH kombi anak. Harganya terjangkau ya. Bisa kita beli di Indomaret atau apotek terdekat. Harganya murah meriah, tidak sampai 20.000. Nih, apabila anak kita rewel, demam disertai batuk dan flu, kita belikan saja OBH kombi anak. Rasa strawberry, ukuran 60 ml. Ya, boleh dicoba ya teman-teman.